vas-y, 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 vas-y. Yefreḥ uqjun-iw ass-agi. Iṭij, iṭij, aḍu. Atan tekcem tefsut. Allez, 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 vas-y. Allez, azzel, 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 a bébé, azzel. Allez, ha, profitez. Profitez, ijeǧǧigen icebḥanen. Profitez, madam ur d-iɛedda cengriḥa d tewwin lǧiha-agi. Madam ur d-wwḍen ara inselmen ar dagi. Profitez, akken ad d-awḍen inselmen, kulci inger. Kulci iruḥ ad yeksent. Kulci ad yuɣal d awraɣ. Kulci ad yettraḥ. Sliɣ-as i yiwen uqcic ixeddem vidéo. Yenna-ak ma txeẓẓreḍ ar zdat d lmeḥna, ma tmuqleḍ ar deffir d snat. À droite, ya Laṭif, à gauche, ya Laṭif. Yenna-ak à droite les égouts, à gauche d iḥeckulen. Ur d as tekker tura Ḥmed Aberkan. Donc, azul akk fell-awen, azul i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Aql-aɣ gar ijeǧǧigen akk-lli. C'est un plaisir. Hani, hani yefreḥ akk Chopin-agi, yefreḥ. Donc, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen akk a Leqbayel, wid i ɣ-iḥemmlen, wid akk i ɣ-d-iṭṭafaren akk-lli. Akka lexbar akk-lli, isallen i ɣ-d-ittawin, i ɣ-d-ssawaḍen. Il paraît que, yeɛni, attan lḥala cwiya kan ur tessefraḥ ara di tmurt, puisque Cengriḥa atan ad yefk amkan-is i wayeḍ. Donc, atan yewqeɛ ciṭuḥ n ddreɛ, yewqeɛ ciṭuḥ n baẓakin. Ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, xaṭer ulac lɛebd n diri am win yellan ur yesɛi ara amezruy, neɣ am win yellan mačči d tamurt-is. Parce que lɛebd n diri, tura ad wen-d-iniɣ, ad wen-sḥefḍeɣ yiwet lḥaǧa. Fransa, amek i txeddem? Txeddem les avantages pour les étrangers par rapport aux Français yellan dagi. Ayɣer? Xaṭer Aṛumi, ɣas akken ibɣu yexdem, akken ibɣu txedmeḍ-as, puisque d tamurt-is, ur yezmir ara ad tt-isserɣ, ur yezmir ara ad d-iwet fell-as, ur yezmir ara ad ixdem lḥaǧa n diri, xaṭer d tamurt-is. Ɣas ddewla ur t-id-twala ara. D'ailleurs, c'est ce qui se passe. Wigad yellan dagi ad d-inin. Un étranger, il est mieux vu par rapport à un Français. Lukan ad d-tewteḍ Aṛumi ad d-iwet ɣef Aɛrab, neɣ ad d-iwet ɣef ineslem, terwi fell-as. Donc, amek i xedmen lɛefsa-nsen? Fkan leqder. Enfin, fkan leqder les étrangers, xaṭer ẓran un étranger, puisque aṭas i yellan, lukan ad teḍru lḥaǧa, mačči d tamurt-nsen, zemren ad nɣen, ad sserɣen, ad xedmen n'importe quoi. Donc, Fransa, wanect-agi, tefhem mliḥ. Tefka-yaɣ akk azal, aql-aɣ nettɛici deg-s. Nekkini d yiwen, kan ay txedem lemmal Fransa, ad xedmeɣ ayen ur xeddmeɣ ara i tmurt taqbaylit, axaṭer c'est normal. C'est normal, mačči d tamurt-iw, mais puisque txedem ayen yelhan, ça fait que obligé, ula d nekk ad qqimeɣ tranquille, ad tt-tebɛeɣ, ad dduɣ yid-s akken tebɣa. Aql-aɣ deg yiwet teswiɛt anda i d-yettban lɛebd yelhan, lɛebd n diri. Ayɣer i d-nniɣ lɛebd yelhan, lɛebd n diri? C'est-à-dire, nekkini, j'utilise le mot-agi lɛebd yelhan, c'est-à-dire la race maudite, la race, la dernière race après les crapauds, donc la race lɛali. Ka wen-d-iniɣ, la race n diri, tessnem-ten akk. D iɛerbuben-agi i d-yewwin tineslemt. Kra n wanda llan, kra n wanda wwḍen, ad sluɣen tamda. U yerna mačči d asluɣu kan, ad ḍergen daxel, ad ttbeccen. Ur ẓriɣ ara ma akken ur ttxemmimen ara belli tamda-nni, ass azekka ad nuni, ad plongin ar daxel. D'ailleurs, c'est ce qui se passe. Mi plongin ar daxel, ad d-uɣalen akk s les maladies. Ulac la maladie ur ɣ-d-wwin ara. Acu les maladies-nsen, ad twalim. Lɛeqliya tabuhalt, ur teẓrim ara l'Arabie Saoudite i sen-yennan, wala d-iruḥen ar dagi, ilaq ad d-yawi certificat médical, la psychiatrie. Xaṭer, c'est vrai, ils sont des malades. Ruḥen akk deg-sent. Yeɛni, wekkleɣ-awen Ṛebbi a Leqbayel i ten-iṭṭafaren, yeɛni, init-d la vérité, ma yella wasgi tufam aɛrab yelha. Neɣ akken i s-yenna Lwennas, adfel yeḥman. Ur yexisti ara waɛrab yelhan, ur yexisti ara udfel yeḥman. Adfel semmeḍ, aɛrab diri-t. Donc, ma tetbeɛeḍ, ẓer anda ara k-yessiweḍ, akka ken-ssawaḍen akk tura, ahan sɛerqen-awen ccada, sɛerqen-awen laṣel-nwen, sɛerqen-awen akk tafamilt-nwen, ayen yeɛnan akk ttrebga tmurt taqbaylit iruḥ. Twalam anda d-teggram, twalam akka tuɣalem. Tamurt ara kecmen, atan ulac d acu ad s-d-tecnum. Bon, asujet-inu kini mačči d annect-agi kan ass-agi. Bɣiɣ ad hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa gar twacult d twacult nniḍen. Asmi i llan d Iqbayliyen kan, tiwaculin ttemserbaḥent akken qqaren, mseɛdalent, ttemruḥunt, wa ad iẓer wa, wa ad iẓer wa. Tewweḍ teswiɛt anda tiwaculin ur ttruḥunt ara gar-asent. Ayɣer? Xaṭer ḥaca win ara yeḍsen ɣef wabɛaḍ. Taḍsa-agi, ẓer ur tt-id-yeǧǧan. Meɛna, anwa d-yeǧǧan ziɣen takit tismin-agi neɣ taḍsa, ad teḍseḍ ɣef yiwen, ma truḥeḍ s axxam-is, tufiḍ-t cwiya kan, d aya i yezmer. U yerna ad theddreḍ i medden. Pourtant, ma tkecmeḍ lḥerma n yiwen, ma tkecmeḍ axxam n yiwen, donc, d leqder ameqqran, yefka-yak azal, iɛreḍ-ik s axxam-is, tekcem-it s axxam-is, akken yebɣu yili uxxam-ines, ahat ala kečč i yeẓran amek i iga uxxam-nni, ilaq ad teṭṭfeḍ aqemmuc-ik. Lameɛna wasmi d-tewweḍ tneslemt, tineslemt-agi tewwi-aɣ-d la critique. Ur ɣ-d-tewwi ara l'aide. Bac ad tɛawneḍ yiwen, kecmeɣ axxam n yiwen, ur yesɛi ara les toilettes, ɣef 12 deg yiḍ alamma yeffeɣ ɣer berra ara d-ibecc ccetwa, ad ruḥeɣ ad ɛeggḍeɣ i lɣaci, mebla ma yeẓra, ad s-nexdem les toilettes deg uxxam. Ala, tineslemt tesnulfa-d akritiki. Ur yesɛi ara les toilettes, ta, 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 ad t-nerr d wissen d acu-t. D leɛǧeb. Lɣaci ad ddun akk yid-s win akken yettkritikин. Au lieu ad ixdem un geste bac akkenni ad iɛiwen, xaṭi. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, tecfam akk, kunwi s Leqbayel, nekni, la génération-nneɣ, ma ara naf yiwen d ameɛdur, ma ara naf yiwen handicapé, neɣ à mobilité réduite, c'est-à-dire ur ileḥḥu ara, neɣ ur ihedder ara, neɣ ixuṣ, d abuhal, neɣ acu, ur nettaḍsa ara fell-as. Au contraire, netterfad-it, nettɛawan-it, nettawi-t yid-neɣ. La cfiɣ, asmi nkess, ar llan ugad, yeɛni ur leḥḥun ara, ur sɛin ara iqejjaren ad lḥun, nettbabba-ten s nnuba bac ad ten-nawi ar wasif, ad sɛeddin lweqt yid-neɣ. Ttefraḥen, ttaḍsan. Ar llan d iɛeggunen, nettawi-ten, nesseḍsay-iten-id, akka, nhedder, nettqeṣṣir ensemble akk. Smeḥt-iyi kan, atan yella waḍu meqqer, ẓriɣ ara ma tsellem-iyi-d, meɛna aql-aɣ nettqeṣṣir. Yeɛni ayen yettruḥun i tmurt taqbaylit, ccɣel-agi kulli d ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, d ayen d respect d'un être humain. Donc, live-agi semmaɣ-as ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Ad wen-d-iniɣ, llan yergazen, cfiɣ-asen am ass-a. Ttaḍsan, asmi d-tekcem lislam-agi, ttaḍsan ɣef yiwen yesɛa mmi-s handicapé. Ttaḍsan ɣef yiwen yesɛa mmi-s meskin ccɣel n teqcict, féminisé. Ttaḍsan ɣef yiwen Yesɛa mmi-s d aṣufaǧ. Yeffeɣ akk iberdan. Au lieu ad d-kkren, ad s-fken afus, nutni heddren fell-as di leqhawi. Ibeɛya atmaten, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Akken llan wigi wen-d-heddiɣ akka, kul yiwen amek i d-yesɛa mmi-s. Wa yesɛa-t-id féminisé, wa yesɛa-t-id handicapé, wa yesɛa-t-id n wakken yettkritiki, n wakken yettgalla, neɣ n wakken yettaḍsa ɣef lɛebd-nni i iwala, neɣ ɣef twacult-nni, ɣef ay yexdem akka ccɣel-agi. Donc, ad wen-d-iniɣ a Leqbayel, ilaq ad d-nerret zzman-nni-nneɣ, nekni, anda nettḥarab, nettḥarab mliḥ, mliḥ, mliḥ ɣef kullec. Tura wagi, ayɣer i wen-t-id-wwiɣ, asujet n wass-agi? Xaṭer ẓriɣ tôt ou tard, tamurt taqbaylit ad d-tegri gar ifassen n Iqbayliyen. D acu? Iqbayliyen ass-agi mxalafen. Llan Iqbayliyen inselmen, llan Iqbayliyen iṭeḥḥanen, llan Iqbayliyen iruḥen deg-sent, llan Iqbayliyen ur ẓrin ara anda teddun, llan Iqbayliyen ur ssinen ara abrid i ilaq ad t-awin. Donc, ggra-d ciṭuḥ la minorité-nni d-yeggran akkenni d wigad-nni, ahat ara ɣ-d-yawin l'indépendance de la Kabylie, d widak kan i ilaq ad netbeɛ, i ilaq ad nsemḥes, wacu, d acu, ilaq ad nekkes akk ayen yeɛnan aɛrab neɣ ineslem di tmurt taqbaylit, ilaq ad yettwakkes. Ur ilaq ara akk ad yili kra n win yettamnen s lɛid neɣ s la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ad iruḥ ad yerfed lqecc-is, ad iruḥ ad intbeɛ nutni. Kul ur t-neḥwaǧ ara. Kul nettamen s umezruy n tmurt taqbaylit. Nettamen s Jugurṭa, nettamen s Takfarinas, nettamen s Dihiya, nettamen s Tinhinan, nettamen akk s ugad-nni i ɣ-d-yeǧǧan agerruj, s wayes nettɛici, s wayes i neqqim ar ass-a n wussan, mazal-aɣ, ɣas akka, lweɛd iteqqes akken qqaren. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Le 20 avril, tani yewweḍ-d, ilit di ttiɛad. Le MAK mačči d yir brid i wen-d-yewwi. Le MAK d ayen yelhan i ixeddem. Xas akken llan kra ičefčufen akk-lli iṭebṭuben daxel-is, widak yessexṣaren tikli n le MAK, widak i d-yettaken une mauvaise image i le MAK, widak ur ten-tabaɛet ara, tebɛet kan Ferḥat, tebɛet Yugurten Yugariten, ad tebɛet winat, Aksil Belɛebbasi, ad tebɛet ugad yellan vraiment, dɣa d ṣṣeḥ, bɣan tamurt taqbaylit. Ma d ugad nniḍen akk nekkini, xedmeɣ-asen la croix rouge. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen, ar yiwwas nniḍen.